Sekolah Tinggi Ilmu Ekonomi Indonesia nang berada di Jalan Hasan Basri, Banjarmasin Utara melaksanakan pemotongan hewan kurban di Idul Adha 1443 Hijriah. Pada tahun ini, STII Indonesia Banjarmasin melakukan pemotongan hewan kurban sebanyak enam ikung sapi. Selain itu, akan dibagikan pula daging kurban wan paket sembako ke beberapa panti asuhan wan warga nang berada di sekitar STII Indonesia Banjarmasin. Sekolah Tinggi Ilmu Ekonomi Indonesia nang berada di Jalan Hasan Basri, Banjarmasin Utara melaksanakan pemotongan hewan kurban di Idul Adha 1443 Hijriah. Pada tahun ini, STII Indonesia Banjarmasin melakukan pemotongan hewan kurban sebanyak enam ikung sapi. Ketua STII Indonesia Banjarmasin, Dr. Yanuar Bahtiar, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Minggu 10 Juli 2022 memadahkan, penyaluran daging hewan kurban ini nantinya kada hanya diperuntukkan bagi bubuhan dosen, staf ataupun mahasiswa, namun kepada warga nang berada di kawasan Kabupaten Batola wan di sekitar Masjid Kanas Alalak Tengah. Selain itu akan dibagikan pula daging kurban wan paket sembako, ujar Yanuar Bahtiar, ke beberapa panti asuhan wan warga nang berada di sekitar STII Indonesia Banjarmasin. Yanuar Bahtiar merasa bersyukur lantaran pelaksanaan pemotongan hewan kurban tahun ini bisa dilaksanakan dengan penuh kekeluargaan antara staf wan dosen STII Indonesia Banjarmasin. Alhamdulillah, hari ini STII Indonesia Banjarmasin bersama-sama dengan Yayasan LPKN Banjarmasin melaksanakan penyembelihan kurban berupa enam ekor sapi yang telah kita mulai pada pukul kurang lebih pukul 9 tadi pagi, dan alhamdulillah berjalan secara baik dan lancar. Ya, penyalurannya seperti apa mungkin, Pak? Ya, penyalurannya akan kami salurkan. Yang pertama itu kami menyalurkan daging kurban ini ke desa seputaran Jembatan Barito. Kemudian yang kedua adalah di seputaran Masjid Kanas, ya, Alalak. Selain itu kami juga akan menyalurkan ke panti-panti yang terdekat dengan apa, STII Indonesia Banjarmasin dan masyarakat sekitar serta sivitas akademika tentunya. Ada hikmah tersendiri nggak, Pak, dari adanya ini, Pak? Ya, alhamdulillah ya, karena ini adalah bagian dari apa yang diperintahkan oleh agama dan juga yang telah disunahkan oleh Rasul. Alhamdulillah kita bisa meneladani hidup untuk bisa berkorban untuk apa, sesama gitu ya. Dan hari ini kita melaksanakan penyembelihan kurban ini dalam konteks bahwa kita juga peduli terhadap sesama, baik apa, masyarakat sekitar maupun masyarakat panti khususnya. Ini yang menjadi target kita setiap tahunnya. Yanuar Bahtiar menambahkan, di tahun ini ada penambahan hewan nang dikurbankan. Dari tahun sebelumnya sebanyak lima ikung, di tahun ini bertambah menjadi enam ikung sapi. Yanuar Bahtiar berharap tahun nang akan datang, hewan kurban nang disembelih di STII Indonesia Banjarmasin akan terus meningkat.